Jadi mauliate ma di haroro. Oke, pasti kena santai ma tu damang. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, horas ma tutu jala gabe di hamu, bona hasuhuton na pada tingki on. Mauliate ma tutu, mauliate ma tutu di hamu bona suhut nami. Dison amang dohot hamu inang, songon hata na tutu dohonon, gok do sipaima dua-dua sialusan. Di bagasan tingki on, ro ma hami punguan Batak Katolik, songon na mangalusi gokhonmu. Jadi dison amang dohot hamu inang, molo tung pe holan songon do na tarpatupa hami, songon haroro pir, songon palashon ulaonta apala di tingki on, asa songon hata na tutu na mandokkon, asa bagot na mahaldo ma di agatan di robean, horas ma hamu na manjalo, hutamba ma di hamu. Nah, jadi parmusik nami, asa mangaliat hami sekaligus songon pasahathon songon silua nami, Bapak Damang manjolo gondang na hombar tusi. Republik Batak Katolik, sada tortor nai di punguanta on, asa pande nami, gabe, gabe, asa mangaliat hami jo di Batak Katolik di luluan na bidang on. Baen hamu ma jolo gondang Arba. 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 Mauliate. Jadi.